Ingeniero, no se escucha. Perdón, disculpen, había desactivado mi audio. Ya, entonces, lo que vamos a hacer es presentar la distribución, un detalle de la distribución del acero en la cara externa. ¿Qué hacemos? Dibujamos la pantalla. Vamos a dibujar la pantalla, los contrafuertes. Entonces, vamos a dejar una leyenda, ¿ya? Vamos a colocar una leyenda. ¿Qué vamos a colocar? Acero distribuido en horizontal y vertical, un diámetro de 3/8 cada punto 25 metros. Solo se muestran las adicionales. ¿Ya? Esta condición. Acero distribuido horizontal y vertical, diámetro 3/8 cada 25, solo se muestran bastones adicionales. ¿Para qué? No tendría sentido, en mi opinión, repito, es mi opinión, según mi criterio, no tendría sentido estar dibujando toda la malla de 3/8 cada 25, si yo ya sé que ese es un patrón que se va que se va a cumplir, y después dibujando los bastones. Se satura el gráfico, ¿no? En mi opinión, y reitero, es mi opinión. Si otros profesionales lo hacen de esa manera, yo no los estoy criticando, cada quien pues, decide cómo presentar sus resultados de diseño, pero yo no lo haría así. ¿Ya? ¿Por qué? Porque voy a saturar el gráfico, repito. Si dibujo una malla así y después dibujo los bastones, la saturo, en mi opinión. Si lo hacen así, también no hay ningún problema, es la forma en la cual ustedes desean presentar su diseño. Ya no es que les vaya a poner mal, pero están saturando el plano. Y quienes bueno, ya están trabajando, han visto expedientes, no sé, un plano muy saturado, no se ve bien. ¿Ya? Ahora, esto mide 3,6 metros, esto mide 3 metros, y esto también mide 3 metros. Listo. Entonces, si es el acero, es la cara externa, en la cara externa es el acero positivo. Entonces, 3/8 cada 25, con el acero mínimo, FIMN es 2,92. Cumple acá, acá y acá. ¿No? Ahí cumple, 2,92. ¿No? Lo voy a marcar, digamos, cumple acá, acá y acá. ¿Dónde no cumple? Acá. 3,25, 4,09 y 4,67. Ahí no cumple. W al cuadrado sobre 14.
No, ¿qué es W al cuadrado sobre 14? Momento positivo. Extremo discontinuo es monolítico con el apoyo. Entonces, en este apoyo, ya, pero viendo, ¿dónde? Acá, 3.25, o sea, mm, con 4.82. Con 4.82 ya tengo más mayor que estos tres, que este y este. Entonces, acá, acá y en todos los demás tramos. ¿Qué vamos a indicar? Diámetro 3/8. Diámetro 3/8 cada 37,5. Acá también. Ahora, según criterio, repito, según criterio, ya, los cortes, cuando trabajo con aproximados, ya los cortes de acero, digamos, los vamos a proponer, yo los tomo en cuenta de la siguiente manera. Tengo mi varilla, acero inferior, este es extremo discontinuo. ¿Qué hago? A este le acoto con L séptimos, a este con L quintos. Y a todo lo demás, esto es otra vez criterio, no es que esté normado. Ya el resto, L quintos, L quintos. ¿Qué pasa con el acero negativo? A este le doy L quintos y estos otros parámetros L tercios. Entonces, si acá mi separación es 2.65, 2.65 sobre 7, 0.37, 0.35. Acá lo voy a acotar. 0.5. Ya, y también puedo acotar de dónde a dónde van los bastones, ¿no? En altura. Cosa que, bueno, la propuesta se entiende, ¿no? Entonces, cuando alguien ve el resultado del diseño,
comprende esta leyenda, sabe que lo que va a hacer es en la cara externa colocar acero horizontal y vertical de 3/8 cada 25. Y luego va a colocar estos bastones en esas zonas, en las zonas donde se requiere. ¿Ya? Ese es el criterio que yo tomo para presentar el resultado del diseño. Esto. Ahora, para la cara interna, ya. Ahora, para el acero negativo, reviso con el acero mínimo. Acero mínimo es 237 FIMN. Entonces, con el acero mínimo cumplo acá, acá y acá. Entonces, con el acero mínimo estoy cumpliendo en estos 3 tramos. El siguiente, 393, K37,5. 393, con ese cumplo acá. Entonces, en esa zona, acá dibujaría mi acero, acá. Diámetro de 3/8, cada punto 37,5. Ahí. ¿Qué más? 3/8 cada 37,5 es 393. Entonces, con ese cumplo acá 3,93. Entonces, en esta zona, acá, coloco mi bastón. Acá. No, con 393. Ahí. En ninguno más. Luego está el 469. Con 469 cumplo acá y acá. ¿Qué es eso de 469? Es 3/8 cada 25. Entonces, en estas franjas, en esa y en todas las interiores, es diámetro de 3/8 cada 25.
Y la siguiente 6,52. Cumpliría en estas dos. Ajá. Acá y acá. ¿Qué cosa? Media cada 25. Entonces en todas estas, acá, acá y en el resto, colocamos diámetro de media cada 25. Ya está. Ya propusimos el acero de refuerzo en lo siguiente, para la cara interna. L quinto 0,5 y L tercios 0,88, 0,9. Y así, para acotar también, pues, ¿no? Acotando. ¿De dónde a dónde? Y ese sería el resultado del diseño por flexión, tanto de la cara externa como de la cara interna de la pantalla. ¿Ya? No sé, ¿alguna consulta? ¿Consultas? Voy a revisar los comentarios. No, no se escucha. Ya, ya se escucha, ¿no? Ya. Entonces, vamos a pasar al diseño del contrafuerte. Miren, ¿qué va a suceder con el contrafuerte? El contrafuerte también va a trabajar con las cargas amplificadas, pero, ya tal cual habíamos dibujado hace un rato, el contrafuerte va a trabajar con
¿cuánto va a recibir las cargas en todo el ancho? No en todo el ancho de su longitud. Entonces, lo que vamos a hacer es multiplicar las cargas por el espaciamiento, ¿ya? Para definir las cargas del contrafuerte, para definir las cargas de diseño del contrafuerte, estas se amplifican y se multiplican por el espaciamiento S. Ahora miren, yo tengo mi contrafuerte, va a ser como un elemento así. Les dije que el contrafuerte trabaja bajo elementos, efectos de tracción. ¿Qué va a pasar? El contrafuerte va a tener una fuerza cortante última y va a tener un momento flector último. También el contrafuerte tiene un ángulo alfa, una inclinación. Entonces, el momento último va a ser equivalente. Va a haber una distancia d, ¿ya? Donde, miren, este momento último se va a transformar en una fuerza F que va a ser equivalente al momento último sobre D. Sobre D. ¿Ya? Entonces, si yo tengo la cortante última, tengo la fuerza, el valor de mu sobre D, y tengo la inclinación, y quisiera trabajar con componentes perpendiculares, haciendo una descomposición de estos, voy a generar una fuerza de tracción TU, ¿ya? Donde TU va a ser equivalente a la cortante última por el coseno de alfa más el momento último sobre D por el seno de alfa. Esa va a ser la fuerza última en tracción. Y cuando diseñamos por tracción, el concreto no trabaja. ¿Qué es lo que va a hacer? Phi Tn va a ser equivalente al área del acero por F sub I. Entonces, phi Tn tiene que ser mayor que Tu. Ese va a ser el principio para el diseño del contrafuerte. ¿Ya?
Acá voy a anotar algo. Para optimizar, ya para optimizar el diseño del contrafuerte, se puede dividir en franjas. ¿Ya? Se puede dividir en franjas. Así como se hizo con la pantalla. De esa manera se puede optimizar. Entonces, podemos presentar nuestro contrafuerte y revisar las cargas, pero multiplicando por el ancho, por S. ¿Cuánto es el valor de S? El valor de S habíamos quedado que era cada 3 metros. Entonces, ¿no? Con un parámetro de S igual a 3 metros, la carga última va a ser 9.07, miren, 9.07 por 3 más 0.24 por 3, ¿ya? 9.07 por 3, 9.07 por 3, que va a ser 27.21 más 0. Más 0.24 por 3. 0.72. Entonces, voy a generar la función cortante y la función momento para saber el momento y la cortante a cada una determinada posición. Mm, ¿Qué voy a tener? Esa carga distribuida triangular, ¿ya? Es 27.1 en 9.6 metros. Entonces, 27.21 entre 9.6. Tengo una pendiente de 2.834. O sea, es como tener una carga distribuida de 2.834x dos punto ochocientos treinta y cuatro x y una carga distribuida de 0.72. Eso es equivalente, esto es equivalente
a tener una carga puntual de 2.834 sobre 2, 1.417 x al cuadrado, una distancia de x tercios, y 0.72x, una distancia de x medios. Es ahí donde tengo la cortante última, ¿no? A una distancia x, y también el momento último, donde la cortante última es equivalente a menos 0.72x menos 1.417 x al cuadrado. Y el momento último menos 0.36 x al cuadrado menos al cubo sobre 3, 0.472. Esas van a ser la función cortante y la función momento último. Ahora, el contrafuerte, ¿qué dimensiones va a tener? 9.6 por 5.3. Entonces, contrafuerte. mm, ya. Contrafuerte tiene una altura de 9.6 y un ancho de 5.3. 9.6, 5.3. Acá tengo un ángulo alfa. El coseno de alfa es de 6 al cuadrado y el seno 0.875. Entonces, mm, podemos calcular también, ¿ya? ¿Cuántos serían para estas distancias? Cuando es 3.6, no, cuando es 3.6, cuando es 6.6. Esas distancias. De 5.3 entre 9.6 por 3.6. 1.99. Esta distancia es 1.99.
por 6.6 es 3.64. ¿Por qué hago eso? Porque en función de esos parámetros vamos a determinar la tracción última. ¿Ya? ¿Cómo así? Miren, podemos calcular posición, ¿no? A ver, vamos a generar una columna, una tabla. Posición, o en vez de posición, H en metros. 3.6, 6.6 y 9.6. ¿Qué más? Con eso, en esas posiciones podemos calcular el valor de D, ya, este valor de D, ya, vamos a calcular cuánto es D. D en metros. ¿Cuánto va a ser? Si que es 1.99, quitémosle 10 centímetros, pues sería 1.89, 3.54 y 5.3, 5.2, perdón. Luego podemos calcular la cortante última en toneladas, el momento último en toneladas metro, y también el valor de TU en toneladas. El acero, ¿y cuánto sería? FITN. A ver, la cortante última, menos 0.72 por 3.6 menos 1.417 por 3.6 al cuadrado. Menos, bueno, voy a poner en valores absolutos, o sea, 20.96. Eso es lo que va a generar 20.96 toneladas. La cortante última. Ahora por 6.6. 66.48 y por 9.6. 137.5. El momento último. 0.36 por 3.6 al cuadrado más
punto 472 por 3.6 al cubo. 26.69. 6.6. 36 por 6.6 al cuadrado más 0.472 por 6.6 al cubo. 151.38. Ahora por 9.6. 450.77. Ajá. Entonces, podemos hallar TU, ¿no? ¿En cuánto es TU? Lo vuelvo a anotar por si acaso por acá. TU es igual a cortante última por coseno de alfa más momento último sobre D por seno de alfa. Entonces, cortante última, 20.96 por 0.483 más 26.69 entre 1.89 por 0.875, 22.48 toneladas. En vez de 20.96, 66.48 más 151.38 entre 3.54, 69.53 y 137.5 más 450.77 entre 5.2, 146.26. Ahora, miren, si yo sé que phi TN tiene que ser mayor que TU, TN tiene que ser mayor que TU sobre phi, y TN es a su vez por F sub I, mayor que TU sobre phi. Entonces el acero requerido va a ser TU sobre phi por F sub I. Y entonces acabo de colocar el acero requerido. $22.480 entre 0.9 por 4.200. 5.95 centímetros cuadrados. 69.530. 18.39 centímetros cuadrados y 146.260, 38.69. Acero requerido, acero distribuido.
38.69. 8 por 5.1, 40.8. 8 de una pulgada. 8 de una pulgada. 4 por 5.1. 4 de una pulgada. Y 2 de una pulgada. Si quieren calculen phi TN. 2 por 5.1 por 4200 por punto 9. 38.56. 4 por 5.1. 77.11. Y 8. 154.22. Ya. Entonces, el diseño del contrafuerte, ya la propuesta de diseño del contrafuerte, bueno, esto lo dejo por acá pequeñito por si quizás chiquito. Ahí, ya. Ya. Entonces, ¿cómo voy a proponer mi contrafuerte? De la siguiente manera. Tengo 9.6 por 5.3. Entonces tenemos, bueno, 3.6, 3 y 3. Ya. Y esta distancia es 5.3. Yo necesito 8 de una pulgada, pero digamos acá, ¿qué haría? Desde acá hasta la parte inferior y hacia abajo, diríamos 2 de una pulgada. Lo mismo, de acá esto 2 de una pulgada. Con eso ya tengo mis 4. Y acá en la parte inferior, solo en la parte inferior, diríamos 4 de una pulgada. Y con eso tienen el acero que va en el contrafuerte. ¿Ya? Esa sería la propuesta de acero del contrafuerte. Ahora, ¿cuánto va a ser la malla acá? La malla de acero. Esto primero. Acero mínimo, que será 0.0018. ¿Cuánto era el espesor del contrafuerte? Dijimos 35 por 35 por 100. 0.018 por 35 por 100. 6.3.
una capa entre 3.15 centímetros cuadrados por metro. 1.29 entre 3.15 de media cada 40. 1.29 entre 3.15. Sí, pues diámetro de media cada punto 35 metros horizontal y vertical en cara exterior e interior en 2 mallas. Y ese sería el resultado del diseño del contrafuerte. ¿Alguna consulta? Entonces este archivo les voy a facilitar para que puedan revisar los principios, o sea, cómo se hace el diseño tanto de la pantalla como del contrafuerte. El diseño de la cimentación es como hemos visto en clase del otro muro. Consultas. Nadie. Ya voy a tomar asistencia, ¿eh? Ya que no tienen consultas. Buenas tardes, ingeniero. ¿La clase de mañana usted nos va a dar el salón o va a ser virtual? No, no, yo estaba pensando en hacerla de manera remota, crear un enlace, no sé si están de acuerdo o quieren que sea en la universidad. ¿Qué es lo que se les ajusta mejor? Remótense. Por favor, Ya. ingeniero. Ya, entonces voy a crear un enlace y mañana estamos trabajando a las 2, ¿ya? Para ver el tema de losas en 2 direcciones. ¿Ya? A ver, la asistencia. Actualizar todo, marcar todos como presente. Voy a poner a todos como presente y voy a llamar a algunas personas. A ver. Andrea Bautista. Andrea Bautista. ¿Dónde está? Daniel Arroyo. Daniel Arroyo, tampoco. Jean-Pierre Sosa. ¿Dónde está? Luis Ramón. Maricielo Laurente. Y nadie más. Ya he llamado a los inasistentes. Listo.